acompanhar o jogo até o final. Cinco. Lazim kita buat. Vamos, Sofia, vamos. ba maskulinu, ba mistura nian, manán husi Portugal mós. Atu relata ba ita-boot sira, i oras ne'e daudaun, ofisiál, treinadór iha ona ha'u-nia sorin, atu esplika ba ita-boot sira kona-ba rezultadu jogu, no sé mak nasaun ida ne'ebé mak aban avansa ba finál. I ha'u-nia sorin, treinadora Maria Lourdes, atu bele esplika ba ita-boot sira. Sin, hanesan treinadór ofisiál, oinsá ohin rezultadu jogu ne'e oinsá? Di'ak, iha rezultadu jogu ida-ne'e, Portugal konsege esforsu maka'as i avansa ba iha finál. I ekipa Mosambike ne'ebé ohin lakon sira, iha ne'e, iha minutu 30 tan, sira sei hasoru ekipa Timor-Leste, iha ne'e foin atu verifika se, por ezemplu, se Mosambike hela, Mosambike lakon, entaun iha ne'e Mosambike hela para buka terseiru lugár, ekipa Timor-Leste manán, entaun nia avansa ba iha finál, hasoru ekipa Portugal. Entaun, agora daudaun aban ba finál ne'e ita seidauk hatene sé mak? Sin, agora daudaun ita seidauk hatene sé mak avansa ba iha finál, tanba jogu seidauk hotu. Oke, obrigadu. Sin, ouvintes no telespetadores, i oras ne'e daudaun mós iha ha'u-nia sorin ba konkistadora husi Portugal nian, ne'ebé maka ho naran Sofia, atu espresa ninia sentimentu kona-ba jogu. Sin, Sofia, qual é o seu sentimento após de conquistar este jogo? E qual é o esforço para amanhã participar, vai participar o final do jogo? É muito gratificante, obviamente, ganhar este jogo e amanhã poder continuar com a competição. E sinto-me muito feliz por poder ganhá-lo e representar Portugal ao mesmo tempo, também juntamente com o meu parceiro António Rodrigues e em singulares, eu sozinha fico muito feliz. E como adaptar a clima, o clima de Timor que mais quente aqui? É assim, nós viemos alguns dias antes da prova começar, portanto conseguimos adaptar um bocadinho antes ao clima e às outras sensações que tivemos. Adaptamos ao campo, ao clima e a outras questões também que agora nos fizeram começar a conseguir jogar o nosso melhor ténis. E como a sua avaliação foi o jogo de adversária de Moçambique, como foi o jogo? A adversária de Moçambique jogava bem, foi um jogo interessante, tive de me superar em alguns aspectos.